Amen. Pathien chunga ṭawmpuina lo nei ka ti Lalpa, nei lo ti Lalpa, ton ni ta me ka ti Lalpa, ton ti te. Ani la hi, le la hi. Na la hi. Na wa pa te na. Hallelujah, Lord, ku ta lo te, amen. Hi la hi le, a pin, a ta, a na pe a. Hallelujah, Lord, ku ta lo te, amen. Dolu ton ta na te, la te. A pan de hai, a huna, a tamin ta zoya, a ve tum ta, ai, hoi fe ti va lo, ai, hoi tu ti la, ai, a ta hai to, nai, hoi mu ti va lo. Hallelujah, Lord, pui ta lo se, amen. Kan hung ngai ta lo ni maw? Kan hung ngai ding. Iengtik am? Chibai, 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 chibai. Hallelujah, ropui ta raw se. Amen. Ka u hi a tian a pet a, zana lo sat a. Hallelujah, ropui ta raw se, so dam lo. Amen. Hallelujah, ropui ta raw se, amen. Amen. Motor kong khal te. Lalpa mi lui te tu Lalpa. Lalpa ma de. Ni 10 ka za lang te. Ai ana pe a. Hallelujah, so dam va lo. Hallelujah. Lalpa yo da um ke. Amen. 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 Pathien chunga ṭawmpuina ro nei ta te. Hallelujah, ropui ta raw se. Amen. Ka u hi, a zo la pu tia ta naw. A zo le, hai za tia. Hai za ti, no, ti va lo. Hallelujah, hallelujah, i Pa hi um raw se, amen. Amen. Kei ka hming chu Lalremzo a na. Mak takin zan khat karin taksa bawrsawmna mak takin an hung thlak bawk a. 1997 khan nau malsawmna rila ra ka nei a. Chu taka chun hrisel naw taka ka um sulin peiin insuktawpna kan nei a. Chu taka inthawk chun ka naute chu kum 3 a niin thi hai nei ta loin ka um a. 2005 khan. Khanga ka um pei khan ka dam pei a, amiruokchu 2023 May ni 18 vel khan mak takin thisen hril ruol lovin a hung um a. Ka beidawng em em a, hril ngaina hre loin kan room a, ka sunghai kuoma khom hril ngam loin ka um a. Chuong lai zing chun Saisela naupang Laivatlien, Pathien malsawm dam. Chu taka chun Laivatlien ka hang pana inthawk chun ṭawngṭai lai zinga inthawkin ka taksa hai hung danglamin ka hmel pangngai hai hung putin ka taksa tuk vawnga um ta a. Hmel pangngai putin ka hung um a. Pathien malsawmna ropui tak ka hei dawng a. Tu chen hin dam hmakin ka um a. A nuom ang angin sin hai thaw theiin ka um pen. Ropui ka ti em em a. Pathienin a tharin malsawmna ama khawmin dawng tir sien la. Pathien kuoma ka lawmthu hril a, ka hung hril raw se. E, khal thim e.